M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndikulandireni pa mbindikiro wathu wa masiku 40, ulendo wa mchipululu, ulendo opita ku Pasaka, ulendo umene tikutsuka mitima yathu ndi ngodya zochulukitsa mapemphero, kusala ndi kupunguza zakudya, komanso kuchita ntchito zachifundo. Lero pa 28 February lomwe ndi Lachitatu, talowa mu tsiku la namba 13 la mbindikiro wathu, chifukwa tilinso mtsiku la 13 la nyengo ya Lenti. Tikumachotsera tsiku ndi tsiku, titha kutero kuti tatsala ndi masiku 27. Kodi tachitapo chani pa nkhani ya moyo wathu wauzimu? Tisayiwaletu kuti tikuyenda pang'ono ndi pang'ono. Sabata yatha tachoka mu zopsinja zimene zingationongere ulendo wathu umenewo. We've moved from the obstacles that may ruin the Lenten season. Izi ndi chani? Chifukwa yake sabata yatha timasinkhasinkha za mayesero a Ambuye Yesu, timasinkhasinkha za mayesero athu omwe. Ndi chani chimene chikutiyesa, chimene chikutilepheretsa kukhala anthu oyera mtima mu nyengo ino? Ndi chani chimene chikubwera pafupi? Kodi ndi ulesi? Kodi ndikamoyo koti ndikafuna kusala kamtima kena kakumati idya? Kapena ndikati ndidzimani kuti ndithandize osauka, kamoyo kena kakumandiuza kuti ichi ukanali nacho ntchito, ichinso ndikuchisowa, ichinso dzachisowa pakuti, ichinso dzachisowa pakuti. These are the obstacles that we must deal with in this Lenten season. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akuti tisakhalitse mchipululu. Sabata ino yachiwiri tizindikire cholinga chenicheni cha nyengo ya Lenti. Nyengo ya Lenti kwakukulu ndikuti titembenuke. So the main goal of the Lenten season is transfiguration. N'chifukwa chake la Mulungu lija atitengera pa phiri kuti titembenuke, atitengera pa phiri kuti tikhale ngati Yesu Khristu, atitengera pa phiri kuti tifanane ndi Mulungu wathu amene adatilenga ife mchithunzi ndi mchifaniziro chake. Izi tinaona dzulo lija pamene timakambirana zochitika pa phiri, kuti pa phiri ndi malo achipambano, pa phiri ndi malo otembenuka mtima, pa phiri ndi pamene pamamveka mawu onena kuti uyu ndi mwana wanga okondeka, muzimvera. Tinamaliza dzulo lija ndi kufunsana kuti kodi timamvera bwanji Ambuye Yesu? Ili ndi funso limene aliyense mwa ife akuyenera azidzifunsa tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Ndikumvera bwanji Ambuye Yesu? Ndimamvera bwanji Ambuye Yesu? Pajatu timayimba nyimbo, tidzakumverani, tidzakukondani, Mbuye Yesu pepanitu. Inu ndine tamvera bwanji? Dzulo lija tinaona kuti Ambuye Yesu anatengera ophunzira aja kuti akawatonthoze pa phiri paja, chifukwa cha nkhani imene anauza yoti iye adzazunzika, iye adzasauka, iye adzaphedwa, iye adzayikidwa m'manda. Komanso iye adzauka kwa akufa. Zimenezi zinasowetsera mtendere wawo. Tikukumbutsana kuti ophunzirawa adasiya zinthu zambiri, adasiya chuma chawo, adasiya manja awo, adasiya maprofession awo, anasiya maloto awo kumutsata Ambuye. Choncho pamene anauza kuti iye adzazunzika, pamene anauza kuti iye adzafa, mosapeneka konse, monga mmene inu ndine tingachitire, anataya mtima. Choncho Ambuye Yesu anatengera pa phiri kuti akawatonthoze, kuti akawalawitse ulemerero wa Mulungu, kuti akaonetse zazikulu zimene zikubwera. N'chifukwa chake ataonetsa ulemerero umenewo, Ambuye Yesu anauza kuti get up, don't be afraid. Dzukani, musachite mantha, onani ulemerero wa Mulungu. Atsike, apite pasi pa phiri, akagwire ntchito chifukwa aona ulemerero wa Mulungu. Atalimbitsa mtima choncho anauza kuti get up, don't be afraid. Let us now go down to meet your brothers. Tikapitirize ntchito imene tinadzera. Ulemerero ulipo inde, koma titagwira ntchito. Ndimafuna kuti kusinkhasinkha kwathu kwa tsiku la lero tipitirize kapena tiyambire pamenepo. Chifukwa ambiri
timafuna kuti tikalawa ulemerero wa paphiri paja umene ndimanena mobwereza kuti ndi short lived glory umangotikonzekeretsa zazikulu zimene zikubwera kutsogoloko, koma ambiri timakhazikika pa ulemerero wa nthawi yochepa. Ambuye Yesu akunena kuti leave the taste of heaven will come again here, but let us go down and do the work that we are supposed to do. Ambiri tikatsika timayamba kunyada, kapena ambiri tikakwera sitifuna kutsika, timafuna tingokhalabe paphiripo kuiwala zathu amene ali pasi. Join your brothers who are down. Ambuye akakupangani raise. Taonana Ambuye amatika pa mapiri osiyanasiyana. Munyengo ino yalenta akutikumbutsa kuti adatika pa mapiri osiyanasiyana. Adatika pa mapiri a ntchito, adatika pa mapiri a moyo wabwino, adatika pa mapiri a banja labwino, adatikweza mu phiri losadaladwala, adatikweza pa phiri lokhululuka. Komatu ambiri madalitso amene Mulungu adatipatsa nawo timayiwala nawo our brothers and sisters. Motero timayamba kunyamwa, timayamba kuyerekedwa, timayamba kudzimva, timayamba kudzifira. Tizitsika pa phiri ndikajoyinana ndi our brothers and sisters amene akulimbana naye Satana pasipo. Koma ambiri monga ndanenera timayiwala, timangofuna mujananena Petro kuti Ambuye bwanji tizingokhala pano tiloleni timange misasa itatu. Ambuye amadziwa kuti akakhazikika pamenepo alephera kukwaniritsa ntchito yayikulu imene anabwerera pasi pano. N'chifukwa chake ndimanena mobwereza mokumbutsana kuti Mulungu akatikweza paphiri athotikweza paphiri la ordination ineyo ngati wansembe kundidzodza. Ambiri ndimangokhazikika pa tsiku limene ndinalowa unsembe, ndipo paliponse kumango ndinetu wansembe. Mulungu sana ndipatse unsembe kuti ndizingonena kuti ndine wansembe. Ntchito imene ndizigwira ine nayokha kuti bambo wanda nsembe. Chimodzimodzi achinyamata mukufuna banja osangokhazikika pa tsiku la ukwati wanu, kuti pa tsiku la ukwati ukakhale holo yapamwamba, zimagalimoto dzodula, zakudya dzodula, ma DJ ovaya amtengo apatali. Zimapezeka kuti mapeto azimene zijachinyamata ambiri ali mmavuto, adagwa ngongole kungokozekera tsiku la ukwati. Timenera kuti tikakwera pa phiri la ukwati la tsiku la ukwati tilingalire kuti tikatsika tikapanga zotani. Let us go down and do the work that we are supposed to do. Glory will come later on, and that will be the ultimate glory which our Lord is about to give us in the life to come. Komano ndichaniso chimene Ambuye Yesu pamene sabata ino atikweza pa phiri kuti tiwale mavuto, atikweza pa phiri kuti tilawe ulemerero wa Mulungu. Ndichaniso chimene afuna tiphunzire mu nyengo ino ya Lenti. Tisayiwale tunena kuti nyengo ya Lenti ndi sukulu yapadera, ndi sukulu ya moyo wathu wa Chikhristu. Zimene tikuona nyengo ya Lenti ndi zimene tikumene tizikhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuyambira pa 1 January pacha ukafika pa 31 December, kuchokera pa tsiku loyamba la nyengo ya Adventi kukafika la Mulungu la Yesu Kristu mfumu. Chilichonse chimene tikuphunzira mu nyengo imeneyi ya Lenti tikuyenera kuti ndi mmene ukhalire moyo wathu. N'chifukwa chake mbindikiro uno tikutchula kuti ino ndiye nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima. Akutikomera mtima kuti tiphunzire, akutikomera mtima kuti tidziwe zabwino, akutikomera mtima kuti tikhwime, tisiye masamo a standard 1, tisiye masamo a standard 2. Akufuna tikhale ma graduates muchina chilichonse chimene tikuchita. Ndiyeno china chimene akutiphunzitsa ndi experience yowatengera Petro, Yohane ndi Yakobe pa phiri paja. Afuna tionetse kuti there is more to the world than what we see, than what we smell, than what we feel, than what we perceive. Kuti mmoyo muno pali zambiri zimene zimachitika, kapena zimene ziliko, kapena zimene zili, komano ifeyo sitimatha kuzindikira. N'chifukwa chake tikuyenera kumayenda, n'chifukwa chake tikuyenera kumaphunzira, n'chifukwa chake tikuyenera tizidekha. Ophunzira aja anaona zinthu zimene analasana zionepo mmoyo mwawo. They saw new realities. Tisayiwale kuti ayenda naye Ambuye Yesu, akhala naye Ambuye Yesu, acheza naye Ambuye Yesu, amfusa mafuso Ambuye Yesu. Komano nthawi inoyi akuona zinthu zimene sanaoneko. Akuona Mose
amangova za Mose koma akumuona Mose, amangova za Elijah akumuona Eliya. Moyo uno tikaphunzira, moyo uno tikagwira ndalama, moyo uno tikatchuka, moyo uno tisikakhala ndi mphamvu, moyo uno tikakhala ndi mphamvu, moyo uno anthu akamatitamandira, moyo uno zinthu zikamatiyendera, tisamone ngati tafika, tisamone ngati tikudziwa china chilichonse, tisamone ngati ndife opambana wina aliyense, tisamone ngati tafikapo. Ophunzirawa adadzidzimuka ndi the new realities zimene adaona. Uthenga upite mwapadera kwa chinyamata kuti there is more kuzimene tikuona, there is more kuzimene tikuganiza, there is more kuzimene tidamva. N'chifukwa chake mukamva za moyo wa banja, mukuyeneranso mufufuze za moyo wina umene uli kunja kuno, moyo wa unsembe, moyo wa usistere. Ena tidangova za moyo wa banja tidayima pompo. N'chifukwa chake tidzapanga chiganizo chimene sidzakhala nacho chokondwa. Kapena ena tidangomva moyo wa kunsembe, sidzapanga explore the other side of life, tidzakhala moyo umene tisarokondwa. There is more to life, there is more in the world than what which we see, than that which we perceive, than that which we feel. Zimene ndikumva ine lero sizitanthauza kuti moyo uli choncho nthawi zonse. Zimene ndikuona ine lero sizitanthauza kuti moyo uli choncho nthawi zonse. Zimene ndikuganiza ine lero sizitanthauza kuti moyo uli choncho nthawi zonse. N'chifukwa chake kamuli pa ntchito mwakumana ndi bwana wankhanza, musaganize kuti moyo wanu wonse pa kampani podzangokhala kumana ndi mabwana ankhanza. Nthawi ina yake, tsiku lina lake, mudzakumana ndi bwana wabwino kwambiri. Today, because you are passing in the valley of tears, in the valley of persecutions, don't give up. Keep moving. Moyo masintha, kuli zambiri kuseri kwa moyo kusiyana nzimene tikuona. Chimodzimodzi ife amene tili m'maudindo lero, kandi nzipani za ndale, kandi mu mpingo, kandi mmudzi. The fact lero kuti we are the ruling class, the fact lero kuti we have the power, the fact lero kuti aliyesa kutipatsa ulemu, sizotanthauza kuti moyo udzakhala choncho nthawi zonse. Kuli zambiri kuseri kwa moyo kusiyana nzimene tikuona lero, kusiyana nzimene zikuchitika lero. Experience ya paphiri ya apostoli aja inadzidzimutsa, inadabwitsa. Inenso idzatidabwitsa, koma idzatidabwitse mwa ubwino. Chifukwa choti lero ndikulira sizotanthauza kuti ndidzakhalira kulira moyo wanga wonse. Komanso chifukwa chonena kuti lero ndikuseka sizotanthauza kuti ndidzakhalira kuseka moyo wanga wonse. Lucius Banda mbuyo mwadayimba nyimbo ndimafuna kuti tithandizirenso kusinkhasinkha mu mbindikiro wathu uno. Adanena kuti zona zenizeni zidzadziwika. Ndenkatikati mwa nyimbomo amafotokoza mawu amene amakhala ngati akutsutsana koma amakhala akunena choona. Solira onse amene ali okhumudwa, komanso si onse amene akukhetsa misozi amene akulira. Si onda onse amene akudwala, komanso si onenepa onse amene ali bwino. Akuti si anjelo onse, akuti si oluka onse amene ali anjelo. Tikhala anthu osamala. Chifukwa chonena kuti lero ndili side A ya moyo, sizotanthauza kuti side B ya moyo singabwere. Chifukwa choti ndili side B ya moyo, sizotanthauza kuti side A singabwere. Ophunzira aja adaona zinthu zimene analasanaoneponso ndikalero omwe. Not everything therefore is supposed to be said. China chimene akutiphunzitsa paphiri paja si china chilichonse chimene tikuyenera kuti tikachiona, tikachimva, tichinene, tichiyankhule, tichibwekere. Paphiri paja Ambuyesu adauza ophunzira aja kuti tsono zimene mwaonazi, mwaona Mose inde, mwaona Eliya inde, mwamva mawu Atate inde, mwaona mwana wa munthu akusinthika m'maonekedwe inde, mwakondwa ndi zimene zachitika, mwanena kuti ndi bwino timange misasa itatu pano inde. Koma tikachoka pano musakasimbire wina aliyense mpaka mwana wa munthu adzauke kwa akufa. The messianic secrets. Abale ndi alo, pali zinthu zina zoyenera kugawana ndi anzathu, pali zinthu zina zoyenera kuadandaulira anzathu, pali zinthu zina zoyenera kuzulula, pali zinthu zina zoyenera kuzibweretsa kukula, komanso pali zinthu zina zoyenera kuzisunga ine ndi Mulungu wake mpaka nthawi yoyenera kuti zinthuzo zibwere poyera itatero. Ambiri tidapanga jeopardize ma chances athu in life,
tinaononga maubale athu, tidaononga maubwenzi athu, tidaononga miyayi yathu, tidaononga ubwino wathu, tidaononga mtendere wathu, tidaononga tsogolo lathu, tidaononga banja lathu, tidaononga usembe wathu chifukwa mwina choyankhula yangu. Zimene mwaona pano zimusakasimbire wina aliyense mpaka mwana wa munthu akauke kwa akufa. Walamula choncho Ambuye Yesu, wapempha choncho Ambuye Yesu, wauza choncho Ambuye Yesu. Ena tidamva fungo kuti kuntchito afuna atikwenzi, afuna atiganizire udindo. Tidauza wina aliyense, adakatikambira zoyipa, adakatifunira zoyipa, adationongera tsogolo. Ena tidamva kuti afuna atisankhe ufumu, koma nde tidadederuka kakutenga ngongole kuopseza wina aliyense. Mukhaula ine ndikafika pa udindo, zidalephereka, tidachita manyazi. Si zinthu zonse zimene taona, si zinthu zonse zimene tamva, zimene tikuyenera tizibweretse pa mbalanganda. Ngati nkutero tidzachite zimenezo nthawi ikadzafika. Lucius Banda imwe uja adayimba nyimbo posachedwapa, bisa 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 uzaulule zikazatheka inde. Ambuye Yesu anadziwa kuti atakayamba ophunzira wa kusimbasimbwa mchichewa cha pastoroleta ya maepiskopi, akakayamba kulubwalubwa, zinthu zonongeka, zinthu siziyenda monga mmene zimenera kuyendera. Ambuye Yesu lero akutiphunzitsa kuti moyo wathu ukuyenera kumakwera pa phiri, moyo wathu ukumayenera kumasintha, moyo wathu ukumayenera kumatonthozedwa, ndipo moyo wathu ukuyenera kuti uzizindikira kuti kuli zambiri kunjaku kusiyana ndi zimene timaona, kumva ndi kuganiza. Ndipo potsirizira tsiku la lero chimenenso tikuphunzira ndi paphiri pamenepa, Petro atadodoma ndi zimene akuona, inde Ambuye Yesu amuletsa kuti asakasimbire wina aliyense, awaletsanso ophunziraja kuti asakasimbire wina aliyense. Modzidzimuka nkhani imene ititsindikanso kwambiri tsiku la mawa, akuyankhula mawu akunena kuti Ambuye zili bwino, tiloleni timange misasa itatu. Nchifukwa chani akuyankhula zimenezi? Akusowa chonena. Akatswiri olemba Baibulo, mulembi onenera Baibulo akunena kuti Petro adanena zimenezi chifukwa choti adathedwa nzeru, samadziwa choti ayankhule. You can't explain everything in life. Not everything in life has answers. Not everything in life makes sense. Sichina chilichonse chimene moyo wathu chili ndi mayankho, sichina chilichonse chimene tikuyenera kuchimvetsetsa, sichina chilichonse chimene tikuyenera kuti A chikhale equals B, 2 ikhale equals 3. Tili kwambiri timafuna china chilichonse chimene chikuchitika mmoyo tichipezere answera yake. Sizotanthauza kuti tisamaganize, sizotanthauza kuti tisamafunse zinthu. Komano pali zinthu zina zimene timangoyenera tinene kuti muzonse Ambuye zikomo, Ambuye mudatipatsa, Ambuye mwatenga, dzina lanu lizitamandika, Ambuye mulemekezeke, Ambuye muzikula ife tizichepa, ino Ambuye dzina lanu litamandike. Kuli zinthu zina basi mansala ake ndi amenewo. Ambiri timafuna ansala pa china chilichonse, so much so that zinthu zimene tikuona kuti sizikupereka ansala timazitenga ngati zabodza, timazitenga ngati sizoona, timazitenga ngati kulibe. Komatu Petro apa akutionetsa kuti si zinthu zonse zimene tingazifotokoze ndi zeru zathu za umunthu. N'chifukwa chake timayenera kukhala anthu achikhulupiriro, timayenera kukhala anthu achiyembekezo zimene zimabweretsa chikondi mmoyo mwathu. Moyo wanu wa nyengo ino ya lenti ukuyenda bwanji? Moyo wanu wa nyengo ino ya lenti mufuna usinthe bwanji? Ambuye lero atithandize pamene atitengera pa phiri kuti moyo wathu pamene ukutembedwa uzioneka machitidwe athu atsiku ndi tsiku kuti ndife anthu amene takwera pa phiri mu nyengo ino ya lenti. Pemphero kwa alonda njero athu. Inu mlonda wanga njero wa Mulungu, ndikupemphani kuti mundisunge, mundileretse kwa zoopsa zonse za mzimu wanga ndi za thupi langaso. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse, osatopa pochita zabwino, chifukwa ino ndiyo nthawi ya Mulungu.